Lanmizik in deza endik ou ki en lot bilten spor ti lo lekran, e ozordi mon konmans avek Seychelles Regatta. Apre en pe letan ki sa levennman pa'n tro popiler isi, zisteman, demen i lansman ofisyel. Sa pou kot Eden Bleu, apartir 6 er diswar demen. Premye lakours pou Lendi, 11 er bomaten, la bann bato pou kit Mahé pou al Silhouette. Plis leksplikasyon avek kordinater Seychelles Regatta, Régis Eloel. Vous savez que la première régate est lundi. On a un speed test donc dimanche. Donc effectivement, pour nous, en fait, ça va commencer samedi soir puisque la majorité des participants arrivent par le vol Joon samedi soir. Bah déjà, cette année, on est beaucoup plus nombreux que d'habitude, hein. Il y a 30 % de participants de plus. Donc ça fait un groupe quand même assez dense. L'autre particularité, c'est les pays représentés. Effectivement, il va y avoir quand même pas mal de changements par rapport aux éditions antérieures. Alors, de toute façon, au vu des conditions depuis que je suis arrivé, on était même un petit peu inquiets parce que, vous savez, ces grands compétiteurs, ils ont pas besoin d'autant de vent pour faire le spectacle. Donc là, on arrive apparemment dans un vent médium, ce qui, en tant qu'organisateur, me convient davantage pour des questions de sécurité. Votre équipe est prête maintenant ? Ah ben, heureusement, oui, oui, l'équipe est prête. Il y a encore quelques détails à régler, évidemment. Mais on a le soutien de la STB qui nous aide énormément en local, nos partenaires hôteliers qui s'impliquent beaucoup. Donc effectivement, c'est vraiment une équipe. Kontinyen bilten avek foutbol, kot ozordi dan match lig dezyenm divizyon ki'n zwe, Pointe Larue Bazar Brothers i bat West Coast Brothers par 1 gol lo 0. Par kont, match trwazyenm divizyon ki'n zwe yer, Plaisance e Bel Air i parmi bann lekip favori pour fini sanpyon trwazyenm divizyon, ki vedir promosyon otomatik pour zwe dan lig dezyenm divizyon sezon prosen. Toulede lekip pa ankor perdi sa sezon, menm apre ki zot in zwenn kanmarad yer. Dan sa match yer ant le de premye e dezyenm dan lig trwazyenm divizyon, ti annan de gol. Lekip Plaisance an blan ti premye par diferans gol, sel fason pour Bel Air pas devan zot, se par en viktwar. Bann zwer lantrener Ralph Jean-Louis ti montre zot lentansyon boner dan sa rankont, me ti toudmenm en premye lanmwatye balanse avek sans pour toulede lekip. Plaisance anba direksyon lantrener Darrell Monty ti'n ranport kat dan senk, parey osi pour son oponan Bel Air, le de lekip ti'n osi konn en draw sakenn. Sete Plaisance ki ti ouver skor 11yenm minit, gran boul sorti dan defans ki tonm byen pour Julio Victor, fasilman i bat golkip Kelly Estico, 20yenm gol sa lekip Plaisance dan lig sa sezon, ti'n met zot byen lo semen en lot viktwar. Pour en pe letan apre sa premye gol, sa lekip an blan ti menase pour skor en dezyenm, lo free kick Fabien Changtim, golkip Estico e son defans ti fer nenport koman pour anpes sa enn fini dan gol. Pa fini, Changtim ti ankor annan en lot sans de 3 minit apre, ler i pase dan defans, me ankor i pa ti pase devan golkip Estico. Apre sa, sete tour Bel Air pour met en pe presyon lo zot oponan, zot pa ti pas lwen lo sa lesey sorti preski milye laplenn. Me lo lot aksyon ki swiv, sa lekip Bel Air ti'n devret egalize, gran pas ki tonm byen pour Mervyn Hertel, sirman sa atakan ti'n devret fer pli byen avek sa enn. Wi, bann zwer lantrener Ralph Jean-Louis ti pe montre zot lentansyon egaliz sa skor, me Plaisance osi ti'n devret ouver plis lekar, 30yenm minit, ler boul ankor enn fwa i tonm byen pour Julio Victor, ti sans pour son dezyenm gol, me i pa ti kapab bat golkip Estico. Si Plaisance pa ti kapab servi zot sans pour en dezyenm gol, Bel Air ti fer zot peye 33yenm minit, gran pas Ray Jean-Louis i tonm bon pour Mervyn Hertel, ki sa fwa si pa manke pour retourn le de lekip egal. Skor 1 lo 1 ti osi reste ziska lafen sa premye 45 minit. Me toudmenm sa skor ti ankor touzour dan lavantaz Plaisance ki reste premye, me dezyenm lanmwatye sa lekip an blan ti perdi tro bokou boul milye laplenn ki fer Bel Air ti met bokou presyon lo zot defans depi konmansman. Menm sa ti mank sa lekip dan liniform oranz sa pti latous final devan gol. Malgre ganny dominen an term posesyon foutbol, Plaisance ti reste danzere ler zot ti annan boul dan kare zot oponan, me la ankor sa lekip an blan pa ti pe servi zot bann sans. Pour larestan sa dezyenm lanmwatye, Bel Air ti pouse pour sa gol lavantaz, ti souvandfwa bann lesey gran zistans ki ti gard golkip Gino Perez tre okipe. Apre aret lesey Jean-Louis, sa golkip Plaisance ti osi vizilan pour repous lesey Hertel. Plaisance ti konsantre for dan zot defans pour bokou letan. Ler free kick Ray Jean-Louis i pase, se ti ankor golkip Players ki ti sov son lekip. Malgre eseye, ti napa ankor gol dan sa match, le de lekip i ganny 1 pwen sakenn, ki fer zot 14, Plaisance i reste touzour premye e Bel Air dezyenm. En pti pe dezapwente, akoz mon krwar nou ti'n prepare pour sa game, me selman lesansyel nou pa'n perdi. Bon, nou ti kapab fer pli byen. En pti pe sa sezon. Well, vi ki lannen pase nou'n mank mont dan dezyenm divizyon, sa lannen se lanbisyon se mont dan dezyenm divizyon, fini sanpyon, be nou lo bon semen ziska prezan, be selman bann zwer fodre konsyan, nou vin training, train for, ler nou vin zwe, sa ki nou aprann dan training, met li dan game, nou pou fer byen. Kontinyen avek volleyball, ozordi nou annan plizyer match ki'n zwe. Match zonm premye divizyon ki'n zwe pour ki'n zwe ozordi, Premium Spikers i fer viktwar 3-7-0 lo La Digue. Lot match ki'n zwe menm ler, se match fanm dezyenm divizyon. La, La Digue United i bat Bel Ombre 3-7 lo 0. Match zonm premye divizyon, Beau Vallon i fer viktwar 3-7 lo 2, e sa ti lo Neo Boys. E match fanm premye divizyon ki pe zwe la, i annan Cascade ki fer viktwar 3-7-0 lo Praslin Girls. Kontinyen avek bisiklet, ozordi i annan premye dan en seri trwa lakours an memwar Fadi Confiance. Confiance ti mor le 18 Mars sa lannen. E okour premye lakours ki'n fer ozordi apremidi, ti enn 91 kilomet ki ti konsantre dan rezyon Nor Mahé. Venker sa parkour i siklis Vélo Club de l'Ouest, Ahmad Arissol. Arissol i fini dan 2 erdtan 43 minit pwen 43 segonn. Dezyenm pozisyon ti Stephen Bell, trwazyenm Eldrick Roucou. Demen lakours i enn 12 kilomet, i en lakours kont lamont endividyel. Ler komanse i 6 er 30 bomaten e i komans Roche Caiman. Swivi trwazyenm lakours 1 er apremidi ki pou komans Cascade, en lakours sirkwi 79 kilomet. Bisiklet touzour, sa federasyon i anonse ki zot pe met plis lakours time trial endividyel lo zot kalandriye. Sa i avek bi ki bann siklis i ganny en pli bon preparasyon avan Zwe de Zil 2019 ki pou fer Moris. Wi, lo kote konpetisyon, i pou more or less parey bann lannen presedan, kot nou pou annan Vayaz Classic, Tour e bann Giro. E sa lannen ou pou vwar, nou pou konmans remet ankor en pe team time trial. Lerezon ki sa, se pour bann marmay kapab antrenn zot lo team time trial. E team time trial ti more or less sorti lo nou progranm, akoz nou ti pou napa konpetisyon team time trial enternasyonalman. Nou konnen Zwe de Zil i enn parmi sa trwa event, alor i bon konmans en pe boner pour detekte lekel ki ou kapab team ek kanmarad. E lo kote enternasyonal, wi, nou annan bann detrwa tour ki nou pou sey al lanse pour nou kapab ganny bann pwen. Akoz i enportan pour nou kapab konmans akimil pwen ki ler nou tonm bann gro konpetisyon, nou kapab ganny bann total ki met nou en pti pe devan dan lakours. Akoz sinon, sak fwa bann gro event, ler ki nou napa ase pwen, nou pou tonm ganny kriye dernyen e nou pou dernyen dan lake. Lo kote konpetisyon li menm, nou pe osi mazinen pour nou sorti en pti gin lo semen osi, akoz mon krwar ou vwar sirkilasyon, e si sirkilasyon i kontinyen koumsa, i pou ariv en moman done kot payaz lo semen, nou pa pou neseserman tro tro war, kekfwa enn ant. E an se moman nou vwar zis Dimans bomaten, epi apremidi, Sanmdi ou bezwen negosye ki ler ou pou fer lakours lo semen. E par kont nou ganny bon sipor avek bann polisye, me nou bezwen pran kont osi sa bann dimoun i fatige, zot napa bokou zot, zot napa ase zouti osi pour siport nou an kantite, e nou apresye a sak moman ki nou ganny zot lasistans. Me par kont, still, i annan de moman ki nou pa kapab ganny zot akoz zot in kapab annan en levennman ki zot in fer avan, akoz zot ankor en pe fatige, e zot pa kapab turn up. Me sa nou konpran. Me de lot kote, nou ti a swete osi ki bann drayver osi, zot pran kont ki sa bann marmay lo bisiklet pe fer en sport. E dan sport, letan i konte. E souvandfwa, en dimoun letan i pe vini, i konnen i kapab perdi 1 segonn, i pou ganny bate, i pa pran segonn, i tant pour vini. Me nou ti a swete ki bann drayver vin en pti pe pli passionate e donn en pti gin latansyon dan sa bann moman ki mon konnen zot pa pe travay. Aret en pti kou, 15, 30 segonn, les sa bann marmay fer zot konpetisyon e pase ale. Kontinyen avek atletik, kot wikenn pase, en konpetisyon Fun Day, ki mannyer sakenn ti apel li son fason, in ede anmenn bann atlet ki'n konn sikse a en lepok dan sa spor ti rezwenn ansanm. Anfet, se en komite bann ansyen atlet ki'n inisye en tel levennman an memwar trwa atlet ki nepli parmi nou. Ti dan prezans manm fanmir, lotorite spor, zanmi, ki bann atlet ki'n fer bokou sikse dan bann lannen 70 an montan, ti'n ralye dan sa menm landrwa kot zot in pas bokou letan ansanm, ti vin remazin e partaz letan avek kanmarad. Ronnie Beauchamp i enn parmi de garson Danny Beauchamp. Nou a rapel, Beauchamp ti fer aksidan an Zilyet 2004 e mor an Novanm 2010. Beauchamp in reprezant Sesel dan de fwa Zwe Commonwealth, in osi pran par dan plizyer lezot konpetisyon enternasyonal e menm fini meyer atlet lannen. Well, pandan bann letan ki ou pa'n war mwan, menm son aksidan, ti'n dekouraz mwan en pe, me avek bokou lankourazman sorti kot bann veteran menm, bann Beryl, bann Giovanni Fanny, lezot ankor. So, donn mwan sa lankourazman ozordi pour mon kapab vin pli devan, pour mon kapab vin partisipe mwan osi. E osi, mon come back dan spor. Mon konmans train apartir semenn ki vini la. E mon krwar mon pou kapab fer li. Mon pe target pour sa rekord. Mon krwar avek determinasyon mon kapab fer li. Bann atlet pa'n bliy zenn Alex Confait ki ti mor dan aksidan trazik dan son travay. Ti kit nou boner Mars lannen pase. Li osi ti en lot sok pour Sesel e lafanmir atletik. Alors, akote, i osi lantrener Archie Agatine, ki en atlet triple jump. Aga, parey bokou i konn li, ti mor an Oktob 2016 a laz 55 an, apre en kourt maladi. Agatine ti osi en zofisye foutbol e zwer hockey. Alors, konpetisyon ti en moman pour mazin bann bon souvenir ki'n partaze ansanm e reyini bann ki ankor vivan, me menm bann ki pa'n zwenn souvan. Definitivman, konman Danny Bernard ti ganny kontak ek mwan, ti dir mwan zot pe fer sa levennman, mon ti Langleter, and of course, konman mon tande, mon dir definitely mon bezwen vin la pour mon vin represent my father, and of course, I'm very proud of my dad, so yeah, so I'm very happy and pleased so far for today. Because of course, mon remember letan mon ankor pti, bann manrmay ki ti train, so it was nice to see some of the, obviously, some of the kids that he used to train and seeing them nowadays, how much they've improved, and I'm sure he will be very proud as well too. So. Bann dimoun ki mon ti konn byen, Danny Beauchamp ti vreman en bon zanmi, e ki'n fer en gran diferans. Me osi dan sa konteks pour nou montre pour dir spor i pour tou laz, i pour tou zenerasyon, e i anmenn dimoun ansanm. E mon swiv zot tou le Zedi, letan nou pe vin taye dan Zedi, nou war zot pe prepar sa konpetisyon. E mon kontan ozordi in vin en realite. E osi nou espere ki sa i pou vin en keksoz regilye dan kalandriye Sesel. Zot ankor annan skill, zot ankor annan bokou lavites. Annefe, mwan osi mon ti anvi partisipe, me malerezman, mon en pti pe malad zis avan, alor pa'n tro ideal. Me mon pou partisipe a lavenir e mon krwar i enportan pour nou envit tou dimoun pour partisipe. E mon felisit bann atlet ki'n partisipe tou laz, bann ki pe monte, ti annan bokou zenn, me i annan osi bann ki pli aze, ki zot letan petet in pase, me zot in montre pour dir zot touzour annan skill, zot touzour annan talan. Bann ki ti pe swiv konpetisyon ti kontan e apresye sa zes ki'n ganny inisye, alors ki bokou i swete i ganny fer ankor. Ankor i tre byen. E i byen pour fer, sirtou pour fer li a lokazyon bann atlet ki'n perdi. E i en bon keksoz akoz bann zenn i kapab konnen lekel bann atlet ki ti performan sa lepok. E i en bon lankourazman pour fer li, pour ki bann lannen ki pe vini nou kapab ganny plis atlet sa lepok kapab retournen e vin montre ki zot kapab fer. Mon kontan war Danny Benoit. Me selman, mon krwar in ganny injury dan 100 met. Mon ti tre kontan pour war li. En lot dimoun ki mon kontan war ti Alric Agricole. Me i bezwen fer training akoz ti en top atlet dan 400 met hurdles. So, nou bezwen fer si selman ler nou konmans train a sa laz, nou bezwen fer li progresivman. En ler dan nou latet nou krwar nou 18 an. Giovanna Rousseau, i enn ki'n akote atletik pour bokou lannen e preski dir mazin sakenn de sa bann atlet. Pour li, sa i en moman lazwa e in partaze, sirtou vwar. Giovanna Rousseau, i enn ki'n akote atletik pour bokou lannen e in preski dir mazin sakenn de sa bann atlet. Pour li, sa ti en moman lazwa ki'n partaze, sirtou vwar bann ki ankor kapab annan keksoz pour donnen. In fact, pour mwan, parey mon vin la, mon get sa konpetisyon, konmsi i fer ou reviv en pti pe lontan, ki mannyer lanbyans ti ete. Akoz pour en bon pe letan, ou a krwar nepli annan lanbyans kot en konpetisyon atletik. E mon vreman felisit sa group ki'n form sa lasosyasyon, akoz zot in fer bann atlet retourn lo track. E sa mon krwar i enportan, akoz mon krwar dimoun i bezwen konpran pour dir sport, nou devret fer li, nou pa devret arete. Ou konnen, ou kontinyen fer li. E pour mwan sa, then pour war tou sa bann atlet, e sa ki, enn ki mon'n kontan, mon'n war Natasha in retourn ankor la, e Natasha pe bat tou sa bann marmay, i vreman, Natasha, si ou pe ekout mwan, tournen, ou semen, ou ti'n devret dan atletik, ou annan en kantite potansyel, ou pankor tro, ou pankor vye, ou ankor kapab fer li, e letan mon pe get li, mon war pour dir li i en atlet ki dan Jeux des Îles, i kapab, si la, i konsantre, i konmans prepare, mon krwar i pou enn sa bann atlet ki nou bezwen dan lekip. E wi, zisteman, pour sa siporter Liverpool, sa siporter Real Madrid, fer ou konfortab, 10h45 pour ou swiv sa match. Me ziska la, se tou ki mon ti annan pour ozordi. Randevou demen.